Semuanya langsung rusak semua. Ya, lu sekarang tinggal di dapur. Di dapur. Berapa tinggal di dapur berapa banyak orang? Kita sendiri. Lu sendiri saja. Sudah dapat bantuan pemerintah? Sudah dapat bantuan dari pemerintah? Belum pernah. Tapi pernah datang sini ada pendatang atau tidak? Tidak. Jadi, terus ada upaya lain lagi untuk mesin bapak mereka sendiri yang buat? Tidak. Belum ada sama sekali. Apa rasanya dapat bantuan? Dapat bantuan dari Bapak Lukman? Senang sekali. Senang, ya? Yang bisa membantu. Ya? Badai ya, mau dibilang badai juga sebenarnya terlalu masih kecil, belum terlalu keras. Kalau badai itu udah lebih parah itu. Jadi ini ala kadarnya dari kami, ya. Jangan dilihat nilainya, tetapi ada keprihatinan, ya, perhatian dari kita. Ya. Saya kemarin juga untuk mereka di Lebau dan sebagainya, saya sudah membantu juga mereka waktu kala COVID. Bantuan saya ini setiap kalinya, saya bilang jangan dilihat nilainya. Mungkin kalau besar kena COVID, kali ini kan 200-an lebih, ya. Mulai dari Lebau sampai Weri sampai dengan tadi Wepal sampai di sini.